rau tiam tam sim no ib yam nkaus. Txhua txhua leej txhua tus ib tsoom mloog sawv daws, yog hais tias peb ua zoo coj zoo, muaj ib hnub twg peb yeej yuav tau zoo. Yog hais tias peb coj phem ua phem, ib hnub twg peb yeej yuav tau phem, yam phem yeej yuav rov los txog. Ua neeg nyob thaum tuag mus lawm yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav nrog peb mus tau, tsuas yog txoj kev phem thiab txoj kev zoo thiaj yuav raws peb mus txhua txhia qhov chaw xwb. Yog li peb sib cog los ua txoj kev zoo nyob rau hnub no txhawm rau tos txais txoj kev zoo uas tab tom yuav los rau peb lub neej tom ntej no. Peb los sib hlub sib pab sib puag xub pwg nyob rau hnub no, vim yog ntshai tsam tag kis xyov peb puas tau sib ntsib, puas tau nyob ua ke noj sib hlub haus sib ce li hnub no lawm. Peb tej laus ib txwm yeej piv txoj lus hais tias ceeb tsheej nyob rau nruab siab, dab ntxwg nyoog nyob rau nruab ntsws. Dab ntxwg nyoog yog qhov chaw tsim txom tib neeg, ceeb tsheej twb yog tib neeg txoj kev npau suav. Yog li no peb ib tsoom mloog txhua leej txhua tus, peb tsis txhob sib puag xub pwg mus poob rau dab ntxwg nyoog lub qhov dej kub dej npau. Peb sawv daws tuav tes sib puag xub pwg nce mus lawm ntuj ceeb tsheej nawb mog. Ib tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, tshwj xeeb yog peb haiv Hmoob, peb muaj ib txoj kev ntseeg lawm hais tias muaj ib hnub yog hais tias peb tuag mus lawm, peb tus ntsuj tus plig yuav mus nyob rau ib lub ntuj tshiab uas yuav rov qab los yug ua ib tug me nyuam mos mos rov qab thawj thiab mus rau tiam tom ntej. Yog hais tias tiam no peb ua ib tug neeg phem neeg tsis zoo, ces lwm tiam peb yuav los them peb txoj kev npam peb txoj kev khaum uas peb tau ua nyob rau tiam no. Tsis tas li ntawd xwb, peb haj tseem muaj ib txoj kev ntseeg hais tias yog tiam no yuav ua neeg zoo, muaj ib hnub twg yus lub me cev ntaj ntsug tuag tag lawm, yus tus me ntsuj tus me plig yuav tau nce mus nyob rau ntuj ceeb tsheej. Tab sis yog yus ib tug neeg phem neeg tub sab neeg tsis zoo, ces yog tias muaj ib hnub twg yus lub me cev ntaj ntsug tuag tag lawm, yus tus me ntsuj tus me plig yuav mus poob rau dab ntxwg nyoog lub qhov dej kub dej npau li zaj lus uas kuv yuav tham txuas ntxiv tom ntej no. Yog li hnub no kuv muab 10 nqe lus no coj los tham rau saum huab saum cua no rau peb tau kawm tau paub hais tias txoj kev ua neeg yog tias peb muaj kev npam kev khaum es yuav zoo li cas mus nyob rau hauv lub neej dab ntxwg nyoog teb. Peb poj koob yawm txwv lawv ib txwm hais dab neeg rau peb mloog lawm hais tias, nyob rau hauv daim qab av no lawm hauv li 16,000 kilomev, ces nws yuav yog dab ntxwg nyoog lub teb chaws lawm ntag. Nyob rau hauv dab ntxwg nyoog lub teb chaws yuav muaj yim lub qhov uas plaub fab uas muaj dej kub dej npau los yog hluav taws kub hluav taws npau nyob rau hauv txhua txhua 24 xuab moos, txhua hnub txhua hmo yeej tsis tuag. Ntawm ib lub ntawm cov yim lub qhov ntawd yuav muaj li 10 lub qhov dej kub dej npau los yog hluav taws nyob ncig ntawm ib lub ntawd thiab. Tsis tas li ntawd xwb, ntawm ib lub ntawm 10 lub qhov uas nyob ncig cov yim lub qhov loj tshaj plaws ntawd haj tseem muaj li 120 lub qhov dej kub dej npau uas me zog nyob rau ntawd. Nyob rau hauv dab ntxwg nyoog lub teb chaws ces puv nkaus tsuas yog qhov dej kub dej npau, qhov tooj qhov txhuam, qhov tooj qhov hlau, npaj tos rau txim rau cov neeg phem xwb na. Ces kuv muab 10 nqe lus no tham rau peb sawv daws tau kawm tau paub na. Xws li nqe thib ib uas kuv yuav tham no los hais tias, yog hais tias koj txhob txwm muaj ib tug tsiaj los yog muaj ib txoj siav txo, tsis hais koj yuav xuas riam xuas ntaj xuas